Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Matthew kabamv 15, karian 21 khou rui 28. Jisu mi khou tei rui tat pat lana Tyre lev Sidon kaidai tuang ramrey gay thangc tat the. Khoutei zauclo, mi ramv khou tei bammei Kanaanmeipui ganv khat patna kauna, Poubauhmei, David Nac Mpouh, ata nzauzianlou o. Anac aluhpui khou ravsic gutna rey kasina bam the, twna sa the. Kummei tiki Jisu rui mundauhlou mak khwan e. Khoutei kaziap nunc kadaeng khou guangna zaenghuayna, Kamei aniu thei khou kauna tat bammei hei kata diu ganv tat di tho, twna sa the. Tiki mundauna Jisu rui sa the, Ntau tho, ata thu, Israelmei kai tuang maan kanmei lauziu pang khouna ndiulou tuang de. Tiki mipui tei guangna tangkhung keyna kalumna, Poubauhmei, ata nkhavlou o, twna sa the. Khoutei Jisu rui mundauna, Alau nunc tunimei ntian tei lana si nunc khang phayloumei thu gay mak ding e cho, twna sa the. Khoutei mipui tei rui, Kiu ding e, tiki, Poubauhmei, si nunc ni kakaipouc tuang kuakpaeng khou rui tu kathow keyloumei tei thu khuay tu ding e cho, twna sa the. Khoutei mundauna Jisu rui sa the, Hei ntumei, nang ramlum hei dai the, nang kahawmei tei swlou padiu tho. Kumna mi ding khou tei kanapui ta tei tigaylou kan the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Ziandiangmei guay thiu, aniu ruina thay e twmei thu, Jisu lam thay bu ti thei, Jisu ta kahawmei hei hian e. Jisu ta kahaw ti thei, kalam thay bu khang aniu karam e. Tabui cho tiki, asei tuang gaychamv khou aniu guay ruina nkinglou kan e. Canaanitemeipui, Gentilemeipui ruina kana khang kadanmei tuang pary tei aniu guay nkinglou kan the. Canaanmeipui ruina Poubauhmei Jisu Khrista daeng khou guangna, David Nac Mpouh le, ata zauzianlou o. Ana aluhpui ta zauzianlou o, kakhou ravsic gutna bam the, kata rey kasina bam the, twna samei ganv khou Jisu rui tabui thiu swna daw kan bo. Jisu ruina thau rey khou kata kadalou mak kum bam e. Kalungning khou nai di, kalungning khou ta nimei tei naina bam tuang ni the, tiki katuang ramlum tei zauh khang khatni chaengzauhmei tei aniu howlou e. Jewsmei le, Gentilemei, Canaanmei, kaniw guay rey nungc na ruina khat khat ta akhangna, rih adawna, heikumhmei thei zauczihna bam khwan e. Jewsmei guay ruina khatni Canaanmei guay ta ganvsaeng dui lan mak ge. Tiki khat khat ta siguak ta kumna how kei, how ku mei thei zauc khu zauc runa sw e. Kum ti pi zaeng khou ruina aniu guay rui thay e. John rui hymei gaychamv khou kabangc kalang padeih khou tei ni aniu guay rui kinglou kan e. Jisu khatni Samariameipui kanei tuang pary khou tei ruina, samei khou thu Jewsmei le Canaanmei kaniw guay hei ganvsaeng dui lan makmei kumna, kaniw guay hei khat khat ta ni kachumh mak bam khwan e. Tiki sei tuang gaychamv khou hei meicpui ganv khat ruina tarimei, kana khang kahawmei tei, katuang ramlum paan khou ruina Jisu ruina talou kanmei tuang gaychamv tei aniu kinglou kan the. Samei kiu thu, kapui ruina tarimei tei Jisu lam thaymei khou tu ruina, thaymei tuang khou tabui sw bo ti the, David Nac Mpouh hei ngamv naimei e, magician kummei, ganv khat ta meic pahmei pi kumna tigaylou dat rapmeipu kumna kamei ninglou bam khwan e. Jisu daeng khou guangmei ganv khou, anapui ta tigaylou o, kummei thei ata zauzianlou twna guang daw khwan e. Kum khang Jisu ruina kata chaengzauh tu swna, Ai thu Israelmei maan kanmei lauziu guay khang guang tuang de, na sa e. Kum samei ganv khou meicpui tei ruina kakhou lwmmei tei mbu khik khik khei thei lana, khatni Jisu Khrista khou ngangloumei na di the, kana ring nimei twmei ta thay di bi zaeng khou ruina kamei tangkhung key the. Tangkhung keyna kalumna, Poubauhmei, ata nkhavlou o, twna kamei kalum kan e. Poubauhmei, ata nkhavlou o, pui tuang ramlum twmei khou aniu guay ruina how the. Poubauhmei, ata nkhavlou o twmei khou kanapui ta tigaylou o twna sa e. Jisu Khrista ruina sa dat kan e, Alau nunc tunimei ntian tei lana si nunc khou phayloumei thu gay mak ding e cho, twna kata hei lungning chaengzauna kata hei nchan the. Kum ganv khou meipui hei laeng lay laymei tuang ramlwm nai e samei khou tu kamei lwm thuk ti the lana kalatkaeng tei samei thu gay kamei tuang lat khou laeng lay layna daw dat kan e, kiu ding e cho? Tiki Poubauhmei, si nunc ni kakaipouc tuang kuakpaeng khou rui, na kuakpaeng khou rui tu kathau kaimei kaguay tei si nunc guay ni khuay tu ding e cho twna kamei daw dat kan e. Laeng lay layna, lungniamna, akhatni kahawna, tarina kamei ruina daw sina daw kan e. Kumta Jisu ruina, hei ntumei, nang ramlwm hei dai the, nang kahawmei ta talou puni the, nang na tei gay dat kan tuang the twna Jisu Khrista ruina suaihiamlou kan e. Kumtina ramh guay nthuih kan e. Pui tuang ravsuai twmei hei kangam dai e. Kahawmei khatni tarimei, na nunc khang meipui nunc ruina tarina Ravguangc khou neihlam guay tei mphang puni de twmei tei aniu lwm e. Aniu guay ruina Kaipouc Jisu Khrista khou lwmmei kaguay tei kamei rui tiilou puni, kalum khou khatni nei khou Ringhpouc hei aniu khang kaganv kathuicna khou ramh guay tiilou bammei Ravguangc e, nzian bammei Ravguangc e. Ganv kathuicna khou lwm tipna, kahawna, tarina bam khou kinglou bammei kaguay khou ringhmei tuang Ravguangc ruina suaihiam gaymei tiiloumei sa diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.